Batuk yang tak kunjung sembuh atau batuk kronis merupakan suatu kondisi batuk yang sudah berlangsung lebih dari 2 bulan pada orang dewasa dan lebih dari 1 bulan pada anak-anak. Orang dewasa yang menderita penyakit ini biasanya diakibatkan karena kebiasaan merokok dan penyakit TBC. Sedangkan pada anak-anak lebih sering diakibatkan karena asma. Gejalanya sendiri bisa berbeda-beda tergantung dari penyebabnya. Ada yang disertai dengan batuk berdahak, batuk kering, dada sakit, batuk berdarah, dada berdebar, atau sesak nafas. Penyebab batuk kronis ini diantaranya 1. Karena kebiasaan merokok, 2. Infeksi saluran pernafasan atau bronkitis, yang ketiga karena TBC, yang keempat pneumonia atau paru-paru basah, yang kelima batuk rejan, dan yang keenam asma. Untuk mengetahui penyakit apa yang sedang Anda derita, sebaiknya silakan Anda berkonsultasi dahulu ke dokter. Namun, jika Anda ingin melakukan pengobatannya secara herbal, kami Denatur Indonesia memiliki solusinya. Untuk konsultasi dan pemesanan, silakan hubungi kontak resmi kami di nomor 081360412456. Berikut adalah proses pengiriman dari Denatur Indonesia. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai.